Memang berat buah dia dan biji dia ada besar biji dia, dan berat dia punya biji pun ada bijak daripada sebelum saya menggunakan dolomite. Sekarang ini kita sedang menuju ke kebun koko Tuan Supin di aras ketinggian 780 mdpl aras laut. Jadi jarak dari sini ke puncak masih lagi dalam 700 meter. Sabar sajalah, memang pun penat. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Nama saya Supin Seridan, berasal Kampung Singgaran Baru. Sekarang berada di kawasan kebun saya. Peluasan tanaman koko 1.500 koko dia. Sebelum penggunaan dolomite memang dia punya daun memang kuning lah seperti ini, dan setelah saya menggunakan dolomite dia ada perbedaan lah, banyak dia warna hijau dan daun dia lebar seperti ini. Dan saya sungguh berterima kasih kepada pihak dolomite karena boleh membantu saya dalam memburukan koko. Sebelum penggunaan dolomite, buah dia tidak berupa besar dan dia tidak berupa lebat lah dia punya bungaan. Selepas saya menggunakan dolomite, buah dia agak besar dan buah dia lebat lah daripada yang sebelum saya menggunakan dolomite. Satu pokok mau 5 kilo dalam 3 kali 1 tahun saja. Puas hatilah sebab dia stabilkan pH tanah, sangat membantulah tanaman-tanaman seperti koko, buah-buahan. Sebelum saya menggunakan dolomite, pokok ini sentiasa diserang berbagai penyakit, yaitu seperti pengurik batang, kulat, hawar daun. Dan setelah saya menggunakan dolomite, perbijaan dia agak berbeda lah. Ya, selepas saya menggunakan dolomite, pengurik batang sudah pun kurang dia punya serangan pokok koko ini. Dia punya pengurik batang memang ketara, memang ada perbedaan dia besar perbedaan dia setelah menggunakan dolomite. Memang berat buah dia dan biji dia ada besar biji dia, dan berat dia punya biji pun ada bijak daripada sebelum saya menggunakan dolomite. Berat buah dia pun agak berbeda lah dari dulu. 1 bulan baru nampak dia punya perubahan pokok dia. Setelah kami diperkenalkan oleh lembaga koko satu jenis koko yang baru, dan setelah ditanam di sini dia punya masalah dia ini buah hitam, dan lembaga koko telah pun mengkaji apa jenis kenapa terlalu cepat dia merebak ini penyakit buah hitam ini. Jadi selama 2 tahun ke lembaga koko, kami bersama-sama lembaga koko untuk merawat, Tapi tidak berjaya. setiap 1 minggu campur dengan racun pulat, dengan racun serangga pun begitu juga dia punya buah dia, masalah dia mau hitam juga, buah koko yang mau hitam. Las lembaga sarankan dia membungkus setiap buah ini, membungkus dengan menggunakan plastik. Jadi petani di sini tidak sanggup membungkus buah koko ini. Habis kalau terlalu lebat, 1 pokok saja pun
mau berapa Biji buah. hari mau satu pokok pun mau satu hari juga membungkus. Satu pokok. Jadi kami terpaksa sajalah yang usahakan yang menggunakan saja racun kulat untuk menghilangkan buah hitam ini. Dengan penggunaan racun kulat dia tidak dapat mengawal kawalan untuk buah koko jadi hitam. Serangan kulat buah dengan penggunaan racun kulat, satu, dia tidak berjaya merawat sepenuhnya dan masih merebak sehinggalah pekebun di sini ya macam runsing, risau. Jadi pelbagai cara lah yang telah dilakukan dan akhirnya sekarang belum ada rawatan yang khusus yang disarankan oleh Lembaga Koko Malaysia bagaimana untuk merawat. Namun kita pekebun coba cari alternatif yang lain. Jadi kita pernah saran, bagi saya satu sejak saranan yang saya beri kepada pekebun dan pengguna dolomite, paling utama kuatkan imun pokok. Beri pokok satu sesuatu yang boleh membantu untuk kekuatan imun pokok itu sendiri agar pokok ini dapat membantu diri dia merawat bukan saja serangan daun malah kepada buah, masalah buah. Jadi saranan yang telah saya buat saudara Tuan Supin telah coba amalkan, yaitu dengan buat penaburan pH tanah dulu menggunakan dolomite agar pokok ini akar dia tumbuh dengan cergas dan sehat. Akar yang sehat boleh membantu pokok untuk bergerak lebih bebas dan membuat makanan, mencari makanan untuk keperluan pokok itu sendiri. Apabila pokok itu dalam keadaan hijau, maka daun dia dalam keadaan hijau, dia boleh membantu buat makanan dengan baik. Jadi secara tidak langsung pokok ini sendiri dia boleh merawat apapun masalah pada pokok itu sendiri, terutama masalah yang dihadapi sebelum ini, raput buah dan daun menjadi menggerutu dan kekuningan. Dan buktinya sekarang ini setelah ditabur dengan 5 kilo dolomite, inilah jadi secara keseluruhan pokok di sini dalam kebun Tuan Supin 1,5 hektar dianggarkan dalam 1.600 pokok lah lebih kurang. Jadi dalam saya sendiri melihat dalam keadaan yang boleh kita katakan dalam 70 ke 80% dia punya peningkatan ke kualiti pertumbuhan, dan rata-rata pokok pun sudah mulai keluar buah dan tidak lagi seperti dulu yang buah dia asal sudah membesar begini susah kita dapat hasil yang baik, dia akan menjadi hitam. Dan syukur yang buah yang jadi setakat ini boleh dikatakan 100% tidak bermasalah dan tidak repot. Boleh kita lihat beberapa buah yang walaupun tidak lebat tetapi masalah pada buah, repot buah boleh dikatakan telah tidak ada berlaku. Oke, setelah penaburan dolomite kita boleh lihat keadaan bacaan sekarang dalam keadaan stabil 6.6, dan sesuatu bacaan yang kita pekebun sangat impikan. Bila pH tanah dalam keadaan begini, itulah pH yang baik normal, itulah satu syarat yang utama kepada pokok untuk akar dia sehat dan bebas bergerak. Akar dia sehat disebabkan pH yang baik. Jadi ini adalah impak daripada penaburan dolomite. Yang telah saya sarankan dengan satu pokok dibuat permulaan 3 hingga 5 kilo. Bila pokok telah bertambah sehat, satu yang jelas kita nampak. Boleh lihat keadaan pokok ini sekarang. Satu, ulat pengurik pada batang, ulat pengurik pada buah dapat dihindarkan. Saya pun kurang pasti apakah ini satu impak yang positif kepada dolomite, tetapi penggunaan dolomite. Tapi jelas di sini sekarang keseluruhan pokok dia tidak mengalami, sangat kurang serangan ulat pengurik buah dengan pokok. Satu kebaikan dolomite ialah
magnesium dan kalsium tinggi, dia mampu makasih hijau dan menyuburkan pokok. Kedua, merangsang pendebungan dan penghasilan buah yang baik dengan adanya unsur magnesium dan kalsium. Jadi saya sangat kagum dan pokok ini setelah dengan rawatan ada 1-2 kali pernah sambut dengan PRS, dapat masalah pengurik batang dengan buah dapat dihindarkan secara ekologi. Jadi saya harap pekebun koko lain ikutlah jejak Tuan Supin menggunakan dolomite dan PRS sebagai rawatan kepada pembajaan dan rawatan kepada pokok koko.